o'r cast original? Dwi'n licio gweithio efo'r cast newydd yn un. A fi fyd, nhw wedi bara. Na, y bobl, dwi'n meddwl, llythrenol, bobl tu ôl i camera, bobl, ti'n bod... A, o blaen y camera? Ia, obviously, bobl flaen camera, ond fatha, just y gang o bobl sy'n neud make-up chdi'n bora. Y cast ag y criw. ia. Basically, penod 6 i gyd yn twisty. Yndi. Yndi? Ydy'n iawn? Yndi. Mae bob dim yn digwydd, yndi, penod o 6. So byw yn maes mennau go iawn yn hectic. Dwi'n meddwl ti yn bell ofnadwy o cymeriad chdi. Diolch. Dwi'n meddwl bod ti'n ei debyg i fi cymeriad. Wyt. Fi ydych chi'n sbio ar? Ie. 100%. A dwi'n meddwl bod chdi fyd. Serious? Wyt. Mae hynny'n ei fi sy'n meddwl neis wedyn dyna di. Mae hynna'n union y cymeriad chdi fan'na. Mae'n dweud union. Yndi. 100%. No question about it. Yndi. Os oes na rhywun yn anghytuno, gewch chi adael iwan. Love her. Adorable, ond Yndi. diva. Wel, so hi yma efo'r cwestiwn pwy di tebygau i cymeriad. O, hi. Hi. Dwi'n cwestiwn yna'n Ala. Cwestiwn Dwi'n hawsa. meddwl mae'n bod yma ma. Mae'n garwch ni yn Blodeuo. Blodeuo. Oce. Yndi. A eich joio hwnna? Nes i joio gwachad chi'n ffilmio hwnna, i fod yn onest. Oedd o'n cute oedd, oedd o'n set-up bach. Oedd o'n nice. Chwarae wirion, ydyn ni wyn am byd. Ie. Bod yn blant. Ie. Wel, ydyn ni dan. Dwi'n cael giggles, ia. Wyt. Dwi'n. Da ni'n cael row. Da ni'n giggles Yn tra da aml. ni'n crio. Yndan. Ti'n cofio... PlayStation. Ond na un dan lle oedd y camera tu ôl i ni, ac A ti'n gweld ni yn crynu chwerthin. ac ydyn nhw'n mynd, mae sgwyddau chi'n symud genod. O! Dyn oedd ni'n trio aros y llonydd, ond oedd o'n just agra chwerthin. O, sori, mae'n gorro bod yn Wynbo ac Gwenno Hopkins. Charlie Gyrca a Cerys Gyrca. Yndi. Got to be. Ydy gorau dwi wedi dweud. Ti'n dweud FFWC lot. Double FWC? O! Ia, ond dwi heb yn penod 1. Ond yma mae'n fath acronyms. Yn penod 1, dwi'n cael dweud C-word. Ac apparently dwi'n person cyntaf ar Ysbryd i dweud C-word. A gyfres di fatha sgwennu rownd y gair ar un i dydi? Do. Hwna bobl siarad Cymraeg yn bod man. Cos dod o Gaerdydd, ti'n mynd clywed hynna gwbl. Ateb A da. mae mor refreshing, serious. Just clywed bobl fatha. Ti'n gadael fyny siop a just, haia, a ti'n cael full on sgwrs o bobl a dwi'n lyfio fo. Un o'r eglefydd gallu gael mygio Gymraeg. Nath yn ffrind i gael i wygio Gymraeg. Gys ti ddymygio yn Gymraeg? Si ddim na, yn ffrind i. Sut ar hynna weithio? Gei dim dyfygion Gymraeg yn llawer o Na, lefydd na, na. Na, so mae hynna yn beth da. Yndi. Mae le really del. Dwi'n lyfio cerdyn the front fan'na. Mae yna lyfydd neis yma. A wrth gwrs mae gennym ni gastell masif bang on yn ganol dre ni. Mae lot o dyfardau gwerthu halen yna hefyd. Oes. Pendage, Mwynhau yn mynd draw. bedau'r gwch bora. Swn i'n